Хулапа ял сӑн-сӑпатне ҫӗнетессишӗн унта пурӑнакансем те тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑх пуҫарнипе кӑҫал нумай вырӑнта ӗҫсем тумалла. Проектсене пурнӑҫа кӗртме республика хыснинчен 20 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫак кунсенче конкурса пӗтӗмлетсе нухрат илекенсене палӑртнӑ. Канашсем пуҫаруллӑ пулни курӑнать. Чӑваш Енри строительство, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата архитектура министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсене республика хыснинчен 7 миллион тенкӗ параҫҫӗ. Унпа элеватор таврашӗнчи Киев, Киров, Сад, Красноармейски урамӗсене юсаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Афганистанра хӗсметре пулнисене асӑнса уҫнӑ кану паркне ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫӗмӗрлесен те алӑ усса ларма вӑхӑт пулмӗ. Кунта 1, 5, 14, 15, 19-мӗш ача сачӗсенче юсав иртмелле. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 4 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Тӗп хула та пысӑк укҫана тивӗҫет – 5 миллион тенке яхӑн. Шупашкарти районсенче нумай хутлӑ хӑш-пӗр ҫуртсенче видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Сосновка поселокӗнче вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑк илемленмелле. 43, 59, 62-мӗш шкулсенче строительсем ӗҫлӗҫ. Ярмарка урамӗнче нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем картишне ҫӗнетме кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули те аякра юлмасть. Ача сачӗсемпе шкулсем хӑйсен сӑн-сӑпатне улӑштармалла. Ҫакна пурнӑҫлама 2 миллион ҫурӑ тенкӗ майлӑ тухса каять. Улатӑрсем миллион ҫурӑ тенкӗ укҫана ача лапамӗсене ҫӗнетме, ентешсен аллейи уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнта спорт лапамӗ хатӗрлеме ярасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.